Lesson 10, 10 Hints for Happier Living, Part 2. Dise 10 Dinja, daut ekj am bät nopphalpen. Ieeschtens säd ekj bloos, daut doa wieren 10 Dinja, waut ekj am wudd jlikj een bät opptomonen. Daut wia, daut hee wudd mie oppmuntren, soo daut hee de 10 Uasoaken, ooda 10 Dinja, waut ons fa een mootjet Läwen jäwen. Jesus well haben, daut wie sellen mootich sennen, because een onmootja, mootloosa, vedrisselja Mensch, dee kaun aundre Menschen nich no Jesus leiden. Daut es meist onmäajlich. Un eent von de Charakta, waut de Herr Jeist en ons nenndeit, wan wie Galata 5 läsen, waut ons jeläst woat, Varsch 22, es Freid. Daut es eent von dee. Un ekj jleew, wan wie Freid un Fräd haben un Selfstbeharschunk un Leew, dan haben wie aul een groot Deel von dee een bät en ons Hoat bennen. Soo, een jiedra Mensch, dee kjikjt fa Scheenheit, dee kjikjt fa Freid. Oba ekj jleew, daut een Schoof von ons, dee finjen de Freid nich soo aus wie dee really wudden jlikjen, wan wie opp de rajchte Städ kjikjen doonen. Daut sajcht en Psalm 146, Varsch 5, daut mootich sent dee, waut Gott woaren Aunerkjanunk jäwen, dee Gott, waut Jakob mol Aunerkjanunk jeef. Dee selwje Gott. Un dan sajcht et noch en Spricha 16:20, daut wan wie woaren no Gott horchen, no sien Wuat horchen, sien Rot woaren aunnämen, dan kjenn wie Freid kjrieen. Daut näajende Dinkj wia, ekj säd, doo plonen, soo aus wan du woascht emma läwen. Because de Bibel sajcht, daut du woascht. Daut sajcht en Johanes 3:15, doa sajcht et, daut een jiedra eena, waut aun Jesus jleewen deit, dee woat daut eewje Läwen haben. Soo Christen, dee sellen met räakjnen met emma läwen. Wie haben en Winnipeg soone Gang, waut doa Motorcycles foaren, un dee sent met een Lada aunjetrocken, un dee haben Tattoos äwa äa gaunza Kjarpa, un dee doonen väl Drugs vekjeepen en de Staut. Dee nanen see doa de Hells Angels. Un met eemol een Dach, dan kjemt de gaunz äwaschte Hells Angels no ons. Hee un siene Fru, common law Fru, waut dan nich, see wia nich befriet, see wonden bloos toop. Un dee wullen met Rot haben. Dee hauden sikj beid groot bekjieet. Ekj deed een bät äare Jeschicht een bät nogrowen. Hee wia 8 Joa oolt un dan veleet siene Mame. Un dan säd siene Papa to am: "Diene Mame veleet, bloos wäajen daut see jleicht die nich." Soo dan wia hee sea schwoahoatich. Aus hee 15 wia, dan sajcht siene Papa to am: "Du kjemst niemols mea no Hus. Wan du no Hus kjemst, bräakj ekj diene Rigj twei." Soo hee woagd sikj nich no Hus to komen. Soo fa een Joa wond hee unja de Brigj en papierne Doosen. Hee grult sikj meist doot de Nacht. De eensje Städ, wua hee sien Äten funk, wia en de garbage Tonne. Hinja Restaurants. Un doa wia nich eena, waut sikj äwa am kjemmren wudd. Daut es groot aus wan kjeena botherd deed met siene Staut. Un hee wia doa un haud nich jescheit Kjleeda auntotrakjen un haud nich eene Städ toom schlopen. Fruar meist doot de Winta. Un dan em Farjoa, dan neem eene Biker Gang, dee nanden see de Los Bravos, dee neem am nenn. Poa Joa lota, dan neem de Hells Angels de Los Bravos äwa. Un dan wia et een Schoofkje Joa, oba eemol wia hee de gaunz äwaschta. Dee deed Dinja, waut bloos wiet von rajcht wieren. Oba hee haud aul twee Frues, haud Kjinja jehaut von am, dee wieren beid wajchjelept. Nu fruach hee dise Fru, daut es de mennonitische Mäakje von Paraguay, fruach hee dee: "Waut mott ekj doonen, om die un daut Kjint, waut meist reed es toom jebuaren woaren, hoolen?" Daut wist see, daut dee Froag dee kjeem. Un äa ploagd jewess aul gaunz hoathaft. Un dan sajcht see bloos: "Well, toom Aunfank kaust met mie no Kjoakj foaren." Sajcht hee: "Waut? Oh, du best too angst met Kjoakj?" "No, no, no, ekj sie nich too angst. No, no. Ekj sie wellich no Kjoakj to komen." See haud sikj daut aula unjasocht. Dan jinkj see no de Kjoakj, waut bloos een 5 Minuten walk wajch wia von wua see wonde. See nemt äa Boyfriend fuat no de Klauss, wua Menschen waut doa no sieekjen doonen no Gott, no de Klauss. Un daut wia een Missionoa von Afrika, waut de Liera wia. Un dan de tweede Sindach doonen see sikj beid bekjieren. Un dan komen see no mie fa met Help. Because hee sajcht, since ekj mie 10 Doag trigj bekjieet hab, hab ekj noch nuscht kunt schlopen. Wäajen de Dinja, waut ekj hab jedonen, sent mie bloos väl too schwoa opp de Natua. Dee sent soo oajch. Un ekj weet nich, woo ekj dee loos kaun woaren. Well, säd ekj to an beid, wuarom doo jie nich mol twee Listen oppschriewen? Eent von aule dee Dinja, waut junt saul vejäft woaren. Un eent von aule dee Dinja, waut jie aundre sellen vejäwen. Got soo wiet trigj em Läwen aus jie kjennen. Dan well wie krakjt daut doonen, waut et en Jakobus 5:16 sajcht. Daut wie soone List stoppen un enaunda biedeelen, soo wie kjennen jeheelt woaren. Un dan lot mol jemaunt, waut Gott goot es, fa die bäden. Daut Rezapt, mol krakjt nogonen. Soo komen see met de List opp een poa Wäakj lota. Ekj haud noch niemols soone List jehieet. Un soo hia es de sas Schoo vea Maun, dee sett un hielt un daut biedeelen, waut hee haft jedonen. Sajcht hee bloos, even wan ekj Jesus em Hoat hab, es doa irjent Hopninj fa mie? Oh jo, saj ekj, väl. Doa es kjeena soo schlajcht, daut Jesus nich däm siene Sind well dakjen. Kjeena. Soo, dan deed hee daut aula, aus daut aula haud met biejedeelt, dan säd ekj bloos, kaust du nu Jesus krakjt ver mie sajen, daut du hast dee eene List rein gaunz vejäft un irjentwaut, waut du vejäten hast, nopp to doonen. Jo, sajcht hee, daut es krakjt, see es beid daut. Un kaust du Jesus ver mie froagen, toom die vejäwen fa dee aundre List un irjentwaut, waut du hast vejäten nopp to doonen? Jo, daut kaun ekj doonen. Deed see daut, dan deed ekj fa an bäden, krakjt soo aus et en Jakobus 5:16 sajcht. Un dan sajcht hee soo: Nu hab ekj daut bereet. Un daut es nich rajcht fa ons toop to wonen, wan wie nich befriet sent. Daut es gaunz orrajcht. Oba ekj hab kjeen Jelt nich. Ekj säd miene Gang, daut ekj wudd aul mien Jelt doa bennen loten, daut see mie nich kunnen häaraunranen fa irjentwaut. Because en ons Launt doa, doa kaun soon Maun goanich ut de Gang rut, onen daut hee sien Läwen velieren deit. Daut es gaunz kloa, daut wist hee uk. Un hee säd dit. Hee säd, daut soo schwind aus ekj Jesus en mien Hoat haud, dan wia ekj nich mea angst toom stoawen. Hee sajcht, un jieda eena en onse Gang, dee flaut meist, wan hee denkjen deit aun stoawen. Un soo jlikj aus ekj Jesus em Hoat haud, dan wia dee Angst gaunz wajch. Hee säd, fa mie, wan see mie wudden ombrinjen, daut wia mie bloos een groota Jewenst, dan wia ekj em Himmel. Ekj kunn meist nich veluaren. Soo, dan jinkj et met een leichtet Hoat. Hee wull sikj befrieen. Oh, säd ekj, ekj leet dan soo die krakjt doa befrieen, wua du Jesus jefungen hast, en de Kjoakj. Ekj wull mol dän Prädja krakjt oppfoonen. Fruach ekj am, kaust du de 2. Juni, daut wia 4 Joa, 5 Joa trigj en 2001. Kaust du de 2. Juni aun de Sinnowent, Klock 4 Nomeddach, no Kjast doonen? Oh jo, sajcht hee, daut kaun ekj. Kaust du de Kjoakj froagen, toom een groota Potluck brinjen? See aula met Äten brinjen, jo? Kaust du dän jratsten Maun froagen, toom dän Briegaum en Suit renntoläajen? Jo, daut kaun ekj. Un dän kjlansten Taunte froagen, toom dee met een besondret Kjleet loten brucken to Kjast? Jo. Un kaust du een Businessmaun froagen, toom twee gaunz schekjelje Rinj kjeepen? Soo daut dee sikj kaun, daut dee kjeene Bruch wia, daut es doa jewant wia. Jo? Ekj säd, ekj kaun doa nich sennen, because ekj woa een Operation haben, de Dach ver daut, soo ekj woa mie nich sennen doa späaren. Soo, dan befrieden dee sikj. Un wie sent nu aul väl doa bie an jewast. Un nu, 4,5 Joa trigj, waut doonen dee Lied? Dee sent nu en de Kjoakj un nu doonen dee de Seekers Class leiden. Un dee leiden een Mensch nom aundren no Jesus. Un jeweenlich von dise diestre Akje. Et es bloos interessaunt, woo Gott schaufen deit. Soo, dis junge Maun säd, daut woa ekj krakjt doonen, ekj woa plonen toom emma läwen. Hia es et meist daut selwje. Doo soo läwen, aus wan du woascht dien latsten Dach läwen. Soo wan du goanich woascht dien Morjen kjrieen. Jesus sajcht, krakjt nu es de Jnodestiet. Morjen es nich vesproaken worden. Soo, well wie, ekj weet nich, waut jie wudden doonen. Waut wudd jie doonen, wan jie wisten, daut vondoag wia jun latsta Dach, waut wudd jie dan noch jlikjen to doonen? Es doa noch irjentwäa, waut doa noch een kjlien bät fält, Buße to doonen met, ooda waut? Ekj weet nich. Veleicht wudd ekj gonen met miene Mama un Papa noch met räden. Ekj weet nich. Jie weeten krakjt, waut en jun Hoat bennen es. Ekj weet, waut en mient bennen es. Un ekj sie schuldich, een Mensch opp de rajchte Jleis to hoolen. Un daut es dee, waut en miene Schoo jeit. Daut es gaunz rajcht denkjen, wan wie met no Openboarunk 14:13 kjikjen. Wan wie denkjen aun daut dit es de latsta Dach, woo wudd ekj dit jlikjen trajcht to stalen? Ekj jleew, daut ekj bloos well krakjt dee Oabeit doonen, waut ekj nu doo, soo tätich aus ekj kaun. Wudd ekj sennen tus jebläwen, wan ekj haud jewist, daut ekj nich wudd läwendich trigjkomen? No. Wie motten soo läwen, aus wan wie 1000 Joa hia woaren sennen, un soo läwen, aus wan wie morjen veleicht wajch sent. Soo well wie läwen. Doa woat een Morjen komen, wan wie woaren stoawen. Un soo, wan wie dise Dinja aula woaren met nogonen, dan woa wie krakjt daut haben, dee Freid, waut Jesus ons well jäwen. Daut sajcht en Psalm 25, 1 un 2, daut wie sent jesäajent, wan wie gaunz Gott Toovetruen jäwen fa ons Läwen. Well wie daut krakjt soo staut doonen, un dan well wie Gott daut Toovetruen jäwen. Dis junga Maun, dee kjemt 2 Moonat lota trigj, un dan sajcht hee to mie: "Dit sent de baste 2 Moonat jewast, waut ekj jemols ha jehaut." Dee Taunte, wäm ekj daut bät Fleesch brocht, un fruach, aus ekj kunn een bät Tee haben met äa, daut es diene Mam. "Oh," säd ekj. Dee kjrieech mie aule Meddwäakj to Meddach han nu. Hab wie met Supp un met Broot un dan fruach ekj äa wada een poa Froagen. Un dan deed see emma fa mie bäden. Jieda Meddwäakj. Un dan sajcht see daut, wan ekj uk nich doa sie, deed see emma fa mie bäden. Jieda Dach. Miene Mama deed scheen bäden. En de Kjoakj, waut see mie nu emma bejreessen, sajcht see. Un daut Poliet, wäm ekj daut kjliene Babys-Jeschenkj brocht, dee kjikjt met groote Uagen, aus een latst Joa doa aunkomt. Oba, aus see ieescht äa Wunda met äwa wieren, dan haud ekj aul äa kjlienet Kjint en miene Oarms. Un daut frintelt mie un kjikjt mie en de Uagen. Ekj säd, soo sach mie daut mol. Waut wia hia oajch jegonen met mie? Soo sajcht hee nu en de Kjoakj. Nu komen dee Lied emma met äa Kjlienet dicht bie mie setten. Un soo jlikj aus daut Sinjen foadich es, dan daut ekj aul no mie rieekjen, daut Kjlienet. Un soo jlikj aus daut Kjlienet bie Twiede rät, daut ekj aul trigj rieekjen. Oba hee sajcht, mien Läwen es nu rein gaunz aundasch. Un daut es nich aules. Dee twee Junges, met wäm ekj wonen doo, daut sent gaunz aundre Junges, met eemol. Eejentlich, ekj jleew bloos, ekj hab bloos eene aundre Enstalunk. Daut es waut et schauft. Un met eemol sent de Kjieej väl frintlicha to mie. Ekj weet nich, woo daut schauft. Oba eenem siene Enstalunk toom Läwen, wan dee met Gott enjepaust es, dan jeit daut Läwen gaunz aundasch. Wan ekj oajch doo, un wie aule, wie doonen rein aule Fäla moaken, motten wie dee trajchtstalen, soo goot aus wie kjennen, un dan woa wie moodich wieda. Daut es waut et schauft. Well, 4 Moonat lota, dan fangt dis meist 36 Joa Maun, fangt hee aun, met een Relationship auntofangen, met een Vehältnis met eene Fru. Eene latste Fru. Un nu sent dee befriet. Dee haft some Kjinja. Hee haft äa Hus jebut. Hee es een moodja Maun. Waut brukt daut? Toom dän Moot dachdäajlich met ons droagen. Brukt väl von Gott siene Krauft, motten en Jebädsläwen bäden, motten väl Menschen en Gott danken fa Dinja un weeten, daut Gott siene Uasoak fa ons hia to haben es, toom sienen Nomen veharlichen. Daut es nuscht doabie. Wan Menschen no mie komen un wellen haben, ekj saul bäden, wan see Krankheit haben ooda soo waut es daut. Ekj weet een Dinkj, ekj kaun nich Gott sajen, toom an heelen. Wie kjennen Gott nich sajen, waut hee saul doonen. Wie kjennen bloos Gott onse Load jäwen. Krakjt soo sajcht Matäus 11, 28. Wan wie daut kjennen doonen, Dan lot am met dee loos, dee ons well. Ekj weet nich, aus jie daut Jeschichtje enne Bibel, en daut Niee Tastament, noch behoolen kjennen. Oba doa wia eene Jeschicht von wua Jesus siene Mame to am kjeem, un dee hauden eene Kjast bie Kana. Nu wieren see ut Wien jerant, un dee Sort Wien, waut see doa hauden, es nich soone Wien aus wie hia haben. Daut es really mea doll aus grape juice. Wan daut nostudieren es. Un nu sajcht hee, wie sent ut Wien jerant. Oba hee sajcht nich, waut Jesus sull doonen. Aules waut hee deed, waut see deed, wia, jeef am bloos de Needichkjeit, waut see doa hauden. Daut es aules, waut see säd. Un dan säd see to de Oabeida, waut emma hee junt frajcht om to doonen, daut doot. Oh, sajcht Jesus, doot mol aule dee Containers, aul dee Amasch voll moaken voll Wota. Aus see aula voll hauden, soo, nu daut daut serve aus Wien. Un dan wia daut de baste Wien, waut see hauden opp de Kjast. Wie wellen bloos Jesus sajen, waut ons fält. Waut wie met Trubbel haben. Waut wie met Strauchlen doonen. Un dan lot Jesus daut doa trajchtstalen. Ekj vetald en Copeland dise Jeschicht, un some von junt woaren aul haben jehieet. Ekj well bloos een kjlien bät wadaholen. Ekj saj hia, bloos daut jie weeten, woo daut schauft. Un dit haft nuscht met Al Frieser to doonen, daut woa ekj kloa lajen. Oba ekj wia de Principal von de Huachschool, wie wieren onjefäa 800 Studenten doa. Un mien Poat haud veleicht 350, wua ekj met schuldich fa wia. Un ekj wia opp dän tweeden Stock. Un met eemol kjemt doa eene Taunte, dee mott een bät ella sennen jewast aus ekj. Enne 60 veleicht. Un dee kjemt doa no miene Däa. Un ekj haud soon grootet Fensta en miene Office Däa. See deed nich mol luren, daut ekj wudd de Däa opmoaken. See kjemt bloos nenn un felt en däm Stool ver mie han. Un deed sikj 5 Minuten vepusten, ea see kunn irjentwaut sajen. See haud soone kjleene medicated puffers, daut holp een bät. Ekj sach doa unja äare rajchte Sool haud see 4,5 Zoll Sool unja. Ekj sach, daut see haud some Dinja, some kind of braces äwa de Oarms. See wia opp een Goonstock. Ekj sach, daut see straucheld waut mäajlich. Un dan schlieslich sajcht see to mie, aus ekj 7 wia, haud ekj Polio. Un doa es mien Been soo kort. Ekj wia en de Stool lang bennen un daut holp een bät, oba ekj kaun noch nich jescheit pusten, oba ekj haud twee soone medicated puffers un daut holp. Ekj haud dise braces hia, because ekj haud eene Knoakeskrankheit, waut de Knoakes hoada moakt, aus see sullen sennen. Un dan bräakjen dee leicht. Un vondoag zemorjes kjeem ekj vom Dokta. Dan sajcht de Dokta to mie, daut ekj hab een sea stoakj wausendet Kjräft en miene digestive system. Daut henjt met aun de groote Doarm aun. Un dan sajcht hee, du hast weinja aus 3 Moonat to läwen. Moak sure, daut dien Hus en jescheide Ordnunk es. Un dan frajcht de Mame, de Taunte, däm Dokta toom fa äa bäden. Oh, no, sajcht hee, ekj bäd nich. Ekj jleew nich mol aun Gott. Soo met Tronen jeit see dan ut de Stow rut. Oba eemol felt äa bie, daut de Grootdochta, waut see aunjenomen haft, wiels daut äa Jung aun drugs wia un siene Fru wia uk, dee Grootdochta haud jesajcht, daut ekj wia nu en dise School. Soo, see kjeem mie besieekjen. See haud mie waut een 7, 8 Joa ea mol besocht. Een ooda twee Mol. Well, säd ekj to äa, ekj kunn weinich äa biegonen, except een Dinkj. Ekj wudd fa äa bäden. Un ekj säd, Jesus deed jeweenlich siene Henj opp Menschen nopp, ooda somehow, wan hee dän säajnen wull ooda heelen wull. Soo ekj säd, doo diene Henj en miene Henj nenn, soo äwa dän Desch, un dan woa ekj bäden. Soo aules waut ekj deed, ekj säd, Jesus, nemm dise Taunte äa Polio-Trubbel, äare Knoakeskrankheit-Trubbel, äare Kjräft, un doo dien Nomen soo goot aus du kaust veharlichen. Un moak dise Taunte stoakj jenuach fa waut emma daut meent. Un dan, aus see oppstunt, dan wia eemol poade daut ut de School rut. Un see straucheld rom, dolla aus see nenn kjeem. Ekj wist nich, waut doa loos wia. Un dan sach ekj dee goa fa 4 Moonat. Un met eemol dan kjeem, un mie sach see de Taunte, waut dan mie kjeem besieekjen Enj August. 4 Moonat lota, daut wia veleicht de Sesta ooda de Cousin ooda someone. Un ekj docht, ekj kaun mie nu sajen, daut dise Taunte wia jestorwen. Un kjemt dee nenn un dan sajcht see to mie, ekj sie Linda, daut wia de Taunte, waut mie besieekjen deed. Ho, säd ekj, wua es aul daut Stoff, waut du metdroagen deetst, aus du mie besieekjen deetst? Oh, sajcht see, aus du daut sea korte Jebäd haudst, met de Wieed, waut ekj goanich kunn vestonen, dan feeld ekj mie soo aus wan daut eene Been wausen deed. Oba ekj wist nich, nä, because du hilst beid fa miene Henj, soo ekj kunn nich feelen, woo miene Kjnees soo dit deeden. Aus ekj oppstunt, wist ekj, daut daut Been wia nu lenja aus daut wia jewast. Un nu kunn ekj nich jescheit balancen. Ekj must ieescht emol lieren gonen wada. Soo docht ekj, ekj woa nich mie noch sea beschämt moaken, ekj woa bloos schwind no Hus un schmiet de Schoo un de braces un de Gonstock en de Akj nenn, woa mie jescheite Schoo auntrakjen un schwind met nom Dokta foaren, fa de Dach om es. Dokta, sajcht see, ekj bruck 5 Minuten von diene Tiet. Sure, come down. Well, ekj well bloos die weeten loten, daut aul daut, waut bie mie oajch wia vondoag zemorjes, es nu nich mea oajch. Oh, sajcht de Dokta, dan mott met däm Kopp vedrekjen. Soo schauft daut Läwen nich. Well, dan woascht du motten nu mie proowen, daut ekj oajch sie. Okay? Nem diene Schoo un Socks auf un krup opp disen Desch nopp. Deed see daut. Daut jinkj aul een bät nich soo, aus see docht, daut sull gonen. Un dan sajcht hee bloos to äa, wia dien rajchta Foot nich 4,5 Zoll kjarta vondoag zemorjes aus de linkja? Jo. Well, dee sent nu krakjt deselwje Lenjd. Ekj wull jlikj noch mea testen. Jo, kaust väl testen du west. Soo, fa 4 Moonat deed de Dokta aule Sorten Tests. Un de Dach, waut see mie kjeem besieekjen, Enj August, dan wia see jlikj vom Dokta jekomen un hee haud jesajcht, Linda, wie kjennen kjeen Polio en die finjen, kjeene Knoakeskrankheit un kjeene Kjräft. Nu go un hab een scheenet Läwen. Ho, sajcht see, mie jeit et aul scheen. Un dan sajcht see toom Dokta, wuarom deist du nich mol met de gaunz äwaschte Dokta met toopschluten? Sien Nomen es Jesus. Ho, sajcht hee, ekj doo daut jrintlich aun denkjen. Daut es bloos too wundavoll toom ignoren. Well, säd ekj to Linda, ekj well een Dinkj kloa haben, daut es dit. Dit haft nuscht met Elfriede to doonen. Et es interessaunt, waut Gott eenem kaun to Sied stalen, soo daut hee daut kaun doonen. Jesus es de eensje, waut aules kaun doonen. Un wie sent siene Henj, siene Feet, siene Uagen, siene Uaren un sien Mul. Un Gott well soo jieren ons brucken to daut. Dan aus Jesus en Jerusalem nenkjeem opp däm Esel, dan schrieejen de Kjinja, Halleluja, to däm Sän David. Un dan säden de Kjoakjleidasch, Jesus, saj dee mol, dee sellen stell sennen. Ho, sajcht Jesus, wan ekj de Kjinja wudd sajen, dee sellen stell sennen, dan wudden de Steena aunfangen to schrieen. Jesus well daut ieeschte Menschen brucken. Un wan wie ons nich brucken loten, dan woat hee Steena un Esels un weet nich waut aula brucken. Oba wie sent de eensje, waut hee well de jratste Säajen jäwen. Wan wie bloos woaren am een kjlien bät Jeläajenheit jäwen doatoo. Daut es waut hee well haben. Mucht Gott ons dus daut säajnen, daut daut woat schaufen. Ekj wia sea encouraged, es daut aula woat. Un ekj hab en de latste 6 Joa, hab ekj 12 Mol soo waut aus daut kunt seenen. Soo, ekj weet daut, daut Gott es doa rein gaunz doabie. Oba daut eene Wunda, waut Gott deit, waut dän gaunzen Himmel moakt jubilieren, es wan eena loskjemt von de Sind un es siechrich met Jesus. Dan doonen äwa 12 Billion Enjel jubilieren. Because daut es daut jratste Wunda, waut irjentwäa kaun em Himmel nenbrinjen. Well wie bäden. Himmlischa Voda, du weetst krakjt, waut aun ons Kopp un Hoat sitt. Du weetst, aus wie dicht aun die waundren ooda met die to Sied hoolen. Du weetst, aus wie Dinja haben, waut wie motten rajcht stalen met die ooda nich. Un ekj bäd, daut kjeena mucht hia Dinja romtausen, waut see goanich derwen, waut see leicht kunnen die jäwen. Krakjt soo aus et sajcht en Matäus 11:28. Nu woascht du ons de Ru jäwen, de Fräd jäwen, waut kjeen aundra ons daut kaun jäwen. Halp ons toom aules, waut ons schwoa es, die befaulen. En Jesus sien Nomen. Amen.